Inatsisartunut qineqqusaartitsinerput nangillugu qinersisartunik ataatsimiititsinitsinni Aasianni Katersortarfimmiit aallakaatitsinitta pingajuat naggataajusorlu aallartipparput. Qinersisartullu apeqqutaat ingerlaannartumik tikissavagut. Apeqquteqartussaq siulleq Johannes Mølgaard Qeqertarsuarmeersoq ima apeqquteqarpoq. Apeqqut aaliaqqiniartut peqatigiiffiat Qeqertarsuarmiit piniartutut inuutissarsiutigalugu allagartalersuineq inatsisini nalunaarutsinillu unioqqutillugit ingerlanneqaatuaannartoq kiammita iluarsisinnaavaa? Kilisaatini 150 bruttoregistertonsimi sinnerlugu angissusilinni inuttat piniartutut allagartalerneqaqqusaanngillat. Aammalu amerlavallaalerput nipisanniarnerup naammassineqaraangat suliartuinnartartut ukiullu sinnera sulillutik naammita inatsisit. Yes, piniarnermullu akuersissutillit nipisat suaannik tunioraannerup kingorna nunami kilisaatinilu suleqqittartut amerlanerarpai. Taakkua piniartutut sulisartutullu inuussutissarsiorsinnaanerat apeqquserpaa. Piniartut ukioq kaajallallugu allagartaqarfitsik tassa piniartuuneq inuussutissarsiutigissavaat. Imaluunniit nunami kilisaatinilu aamma sulisinnaassappat? Kiammita akissuteqarfigerusuppaa? Hans Enoksen Naleqqamiit, tamanna illit qanoq isummerfigaajuk? Qujanaq, tassa siullermik piniartut massakkut killilersuiffigineqarnera annertusiartuinnartoq pissutigalugu allatut ajornartumik piniartunut naleqqussaanissaq salliutitsinissaq taanna saneqqunneqarsinnaajunnaarpoq. Aammalu taassuma qaavatigut utoqqanngorsimasut piniartut aalisartut inuuniutertik, tarnertik, ingerlassimasartik, utoqqalinersiuteqaleraangamik imaluunniit siusinaartumik sulisinnaajunnaaraangamik arsaarneqartarnerat kinaassutsimik nusutsineruvoq, taanna allanngortinneqartariaqarpoq. Tassa pisinnaagikkaluarumaluunniit pisinnaasakka killeqarpata uanga piniartutut allagartaqarnissara taanna. Taakku pillugit illersuissaqqaarpunga. Qujanaq. Vittus Qujaukitsoq. Nunatta Qitornaaniit, illit piniartut ukua allagartaqartigalutik sulisartut taakkua qanoq isummerfigaat? Tunngaviusumik immikkoortittariaqarparput piniartuuneq sulisartuunerlu, aamma taamaappoq kilisaatini inuttat aalisarsinnaanerannut ilaatigut taavalu fabrikkini sulisut aalisarsinnaanerat aamma aporfiusoq. Tunngaviusumik Nunatta Qitornaaniit uagut aalisagartassat piniagassallu pisassiissutigineqartartut nunaqavissunut amerlisarnissaat taanna tunngaviusumik isummerfigaarput, taamaattumik akuersissutit amerlaneravallaarnerannut oqallinneq imatut mumisinneqartariaqarpoq: Aalisakkat nunatta pissarsiarisartagaa nunani sanilliuttakkatsinni Canadamut Islandimullu amerlisariaqarput siullermik. Taavalu aqutsivinnut taani Upernaviup avannaaniit Qimusseriarsuarmi, Qaanaami, Tasiilami Ittoqqortoormiunilu qaleralittassat amerlisariaqarput. Raajartassat amerlisariaqarput. Saarulliit, suluppaakkat, ammassassuit, avaleraasartuut, aalisagarpassuit atunngisavut imartani taakkunani amerlisariaqarpagut. Taamaattumik uani oqallinneq amerlassutsimik tunngavissaqanngilaq. Aalisakkanuku amerlisarnissaat pisassat nunaqavissunnut naapertuuttumik oqallisigisariaqaripput aallaavittut. Qujanaq. Suleqatigiissitsisuni Kim Lyberth, aalisartut, piniartut sulisartullu allagartaqartarnerat qanoq isummerfigaajuk? Samarbejdspartier, den mening, at fiskere og fangere, det er noget, vi blander sammen meget. Men vi har fiskere og store fiskere. Det er et erhverv i sig selv, som alle andre erhverv. Så har vi de små fiskere og fangere, som har små kvoter og også erhverver sig ved fangst. Det er meget vigtigt at fastholde det. Så har vi mange, der ikke er fuldtidsfangere, men er afhængige af at kunne enten fiske eller fange på mindre basis. Hvis vi fratager dem kvoterne, så skal vi altså ind og finde noget andet, for deres pensioner og lønninger er så dårlige, at de ikke kan leve af deres løn alene eller deres pension alene. Så vi skal hele tiden arbejde sammen på at finde ud af, hvordan fordeler vi vores ressourcer, så alle får mest muligt ud af det, og især dem, der har mest brug for det også. En trawlerfisker, han tjener godt. Han har ikke brug for at være fanger. Han kan altid gå på fritidsfangst, det er en del af kulturen. Men vi har mennesker her i Grønland, som er afhængige til supplement i den indtægt, de har, både SIK'ere og pensionister og andre. Tak. Ja, qujanaq. Demokraatini Nivi Olsen, nipisatsuaannik tunioraanerup kingorna nunami kilisaatinilu sulileqqittartut amerlanerarpai. Illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Siullertut isumaqarpunga nunami aatsaat taama immaqa piniagassaqarlunilu uumasunik peqarluinnaqqissaartigisumik nunaqartugut. Inuit ikittunnguugatta isumaqarpunga tamaasa inissaqartittariaqarigut. Qujanarlu apeqqummut, Qeqertarsuarmi isiginikuuakka aalisartut suanniarnissamik utaqqinikuullutik piniagassat agguaannerlunneqarnerani kingunerisaanik suliluunniit aallarpiarnatik aningaasarsiorfissaat matuneqartoq. Ila allat piniarpallaarneranik allat isumaqarpunga mattussuunneqartarnerat taanna suliassarigipput, aamma kukkussut taanna suliarineqartariaqarpoq aappaattullu. Angutit angut angutaassusiiarneqaannarsinnaanngillat, nunaqarfinni nunarsuarmi angisuuni tuttunik isiginnaaginnartarput pisaqarsinnaatitaanatik ulikkaartoq uffa. Taamaattumik una passuttariaqarparput, ila uagut neqituumasuuvugut inuit aamma taamaattumik pisuussutigut atorluarneqarusariaqarpagut. Uani pineqarpoq piniartut taavalu sulisinnaasartut, tassa kilisaatini sulisartut taakku amerlanerarpai. Illit taanna qanoq isummerfigiviuk? Piniartut piniartuussapput imminut akilersinnaasumik. Sulisartut inuussutissaqaramik taakkua aalajangersaaffigissavagut kisianni qaqugumorsuarluunniit periarfissaat nunaminni piniarnissaminnut pinngisaannassavarput. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen Atassummiit. Oqallissaarutaat Qeqertarsuarninngaanniit piniartut sulisartullu Qeqertarsuarmiit. Taakkua aaqqiissuteqarfiginissaat ilissi siunnersuutissaqarfigaasiuk? Kalaaleq aammut piimullu ilineqarsinnaanngilaq. Tamattaalluta sulerigaluaruttaluunniit piniartuugaluaruni, aalisartuugaluaruni, allaffimmiuugaluaruni, tamatta DNA-tsinneereerpoq piniarneq nuannarisarivarput. Taamaammat naleqqussaqqinnissaq piffissanngorsimavoq, immaqa ilaatigut eqqarsaat una pigineqarsinnaasariaqalerpoq, aalisarnermut allagartaq, taavalu immikkut piniarnermut allagartaq. Atagu nalilersulaartigu tamanna qanoruna sooruna kalaaleq aammut piimut inissittussaasoq naggueqatigut suugaluaruni pisortaagaluaruni aalisartuugaluaruni tamarmik arfineqatigiittarput. Taava tassa una ajornartorsiutitut isigisaa sulisartut piniartullu allagartaqartut piniartutut amerlavallaartut taanna ajunngilaq. Erseqqissaatigisara uaniippoq. Aalisartut aalisartuuniarlik. Taava kisianni immaqa piniarnermut tunngatillugu. Immaqa aamma nalilersorsinnaalersimavarput tassani immikkoorutai sumerpiamiinnersoq. Tamatta piniakkani atueqatigiippugut kisianni aalisarneq eqqarsaatigalugu aalisartut aalisartuupput uagut allaffimmiikkaangatta aalisarneq ajorpugut. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Múte Bourup Egede, apeqqutigisaa illit qanoq isummerfigissaviuk? Tassa aalisarnermi piniarnermilu aqutsineq aalisartut piniartullu qanimut peqatigalugu ingerlattariaqarpoq. Aamma illersortariaqarparput inuusaaserput, nunamilu aamma inuussutissarsiorput pingaarnerpaaq tassalu aalisarneq aammalu piniarneq. Taakkua tunngavigalugu nunami maani ulloq manna tikillugu napavugut, aammalu ukiorpassuarni suli taakkua tunngavigalugu napasussaavugut. Peqataatittariaqarpagut qanimut, aammalu malitassat ersarissumik malinneqarnissaat suliarineqartariaqarpoq ersarissumik. Naalakkersuinik allanngortittariaqarpoq massakkumut takusinnaavarput, qinigaaffik una qaangiutilersoq uppernarsaatissatut takutinneqarpoq aamma aalisarnermut piniarnermullu aqutsineq qanimut naalakkersuisoqarfimminngaanniit sukatertariaqartoq. Aalisartut piniartullu illersugaasariaqarput, taakkualu inuussutissarsiorsinnaanerat pitsaasumik aamma tunngaveqartariaqarpoq. Taamaammat ataatsimoorfigisariaqarparput nunatta taanna tunngavia, tamatta partiit assortuussutigigatsigu ataatsimut nukittuumik taamatut inuussutissarsiuteqartut inissisimanissaat suliarisariaqarparput. Tassa ilissi ajornartoqartinngilarsi tassa piniartuuneq tassa sulisartuunerlu taanna taputariillutik ingerlatsisarneq. Aamma tassa oqaatigisaa unaavoq piniartut piniarnermik inuussutissarsiuteqarnerat illersortariaqarparput aamma aalisartut. Taamaammat ataatsimoorutigineqarpoq tassaavoq. Taamatut aamma pisassat inissimatillugit aalisartut aalisarnissaannut aammalu ukioq naallugu inuussutissarsiuteqarnissaannut qulakkeerinniffisariaqarigut aamma taamatuttaaq piniartut imaanngitsoq ilanngarteriffigineqassasut avataaninngaanniit inuussutissarsiuteqareertunit. Qujanaq. Nikolaj Jeremiassen, Siumuminngaanniit. Taamatut amerlavallaarnerarpaat nipisanniariarlutik suliartortartut kilisaatinilu ataatsikkoortitsillutik sulisarnerat. Illit qanoq isumaqarfigaat? Aap, Siumuminngaanniit pingaartilluinnarparput aalisartut piniartullu illersorneqarnissaat. Aammalu Johannes Mølgaardip apeqqut ersarissorujussuaq apeqqutigivaa. Taamatut oqarsinnarlunga oqaatigerusuppara ilisimasariaqarparput maani Issittumi nunaqarnitsinni inuussutissarsiussagaanni aalisarneq piniarnerlu immikkoortinneqarsinnaanngillat. Ataatsimooqqut aamma ataatsimoortuartussaapput. Sineriapput isorartorujussuuvoq nunatta kitaani aamma kangiani. Taamaammat taamatut oqartoqassappat uagut Siumuminngaanniit akerleraarput aalisarneq piniarnerlu immikkoortinneqassasut sinerissap qanittuani ingammik. Taamaammat una apeqqut pineqartillugu isumaqarluinnarpugut, taamatut inuussutissarsiutit taakkartugaat eqqarsaatigalugit soorlu piniakkat killilersukkat aammalu arnarluit pineqarpata. Tassani piniartut illersugaasariaqartut. Oqartoqarsinnaanngilarmi soorlu uagut aalisartut piniartullu nunamut, nunami inuussutissarsiortunut qerliinnanngilagut akornusersuilluta. Taamaammat illersorneqartariaqarpoq aamma kattuffimminngaanniit aalisartut piniartullu. Qujanaq. Apeqqummik Facebookikkut pissarsinikuuvugut, taannalu atualaassavara. Apeqquteqartoq ateqarpoq Makkak Hansen Møller. Marloqiusamik qineqqusaartut nangiaammernaq. Inuk qitiutillugu sullissinissaq neriorsuutit annerpaartaat qanoq angusinnaavisiuk? Yes. Apeqqut ersarippoq, arlaqarpoq aamma maani marloqiusamik qineqqusaartut. Qanoq isumaqarfigaasiuk, Nivi Olsen, Demokraatit, takanna? Demokraatininngaanniit erseqqissumik inuiaqatigiinnut oqaatigiuaannarnikuuarput inuk sulerusuttoq qaqugumulluunniit killilersorneqanngisaannassooq. Sassarusukkutta iluaqutitaa uaniippoq marloqiusamik taamatut sassarsinnaaneq iluaqutitaqarmat piffitsinninngaanniit aammalu nuna tamakkerlugu oqariartuutit apuussinnaagatsigu, kisianni aajuna erseqqissaatissara. Inuk sulerusuttoq isumaqarunilu kivissinnaallugu sulisinnaasariaqarpoq. Kommunimi sassartut aamma atorfeqartarput saniatigut, Inatsisartuni sassartut amerlasooqqassuit aamma atorfeqartarput saniatigut. Taamaammat periarfissaq mattussuunneqassanngilaq. Inuk kisimik apeqqutaavoq. Qanoq illit qulakkeersinnaaviuk kommunimi ataatsimiinnerni Inatsisartunilu ataatsimiinnerni tamakkiisumik peqataaffiginissaat taamatut marloqiusamik qineqqusaarnermi, tassa qinigaassagaanni? Apeqqutaanerpaarpaassaaq pingaarnersiuineq. Aamma ataatsimiititaliani suligaanni tulluussaasoqartarpoq, ila eqaatsumik ingerlasoqartarpoq, taamaammat isumaqarpunga suliaq inuk apeqqutaalluni kivinnissaanut aporfissaqanngitsoq, taamaattumik inuit isumaqarpunga dobbeltmandatilinnut qinerserusunngikkussi periarfissaqarpusi, kisianni aamma inuup pikkorissusaa takusinnaagussiuk aammalu takusinnaallunga angusaqarluarsinnaasoq aamma periarfissaqarpusi. Inuit aalajangerlissuk uagut nammineq aalajangissavarput suna nukissaqarfiginerlugu. Qujan. Aqqaluk Jeremiassen, Atassut. Marloqiusamik qineqqusaartarneq illit qanoq isumaqarfigaajuk? Nammineq uanga taanna ingerlappara maani Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaavugut saniatigullu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami. Taamaattoq ullumikkut soqarpugut. Aajuna. Akissut tassa pitsaanerpaaq. Kommunit kattussuunneqarmata illoqarfiit sinnerinerit qanoq ataatsimeeqataasarpat telefonikkut. Teknologiimik naleqqussarneq Peqqutigalugu ullumikkut ataatsimiissinnaanerit ajornanngillisarneqarnikuupput. Aamma inuk kinaluunniit kiffaanngissuseqartussaavoq sulerusukkuni. Taamaalilluni marlunnik qinigaaffilik ilissi nammineq qinersisartut aalajangissuarsi qinerusunnerlugu sulerusuttarmik sulisussaammat kiffartorusulluni inuiaqatigiinnut sassaruni. Qujanaq. Eqqarsaatigissagaanni tamakkiisumik qanoq ililluni sulisoqarsinnaava soorlu illit borgmesteritut qinigaariasaarputit Inatsisartunili aamma ataatsimiititaliallu allanillu inissillutit. Qanoq tamakkiisumik sulisoqarsinnaava? Assersuut pitsaanerpaaq atorsinnaasara. Nammineq atorfeqarnikuuvunga qaavatigullu taakkua paaralu Inatsisartuuni taavalu namminersortuunikuullungalu. Piffissaqarfigisinnaasimaakku suli ullumikkumut tamakkununnga angummallugu ingerlavunga. Inuk sulerusuttut tassa taamannak takutitsisinnaavoq. Tunniussaqarsinnaalluni misigisimagaanni killilersorneqartussaanngilaq. Kalaaleruna suliniaruni sulisussaasoq aporfissanik pilersuunneqaraanni, ila aporfissanik una pilersitsinissamut ilaatigut pikkorissagaasarsimagunartugut, uffa periarfissanik ujaasussaalluta, tassaa tassa. Hans Enoksen, Naleqqami aamma illit kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaartunut ilaavutit. Apeqqutaaq qanoq akissaviuk? Siullermik uani aallarteqqaaratta uanga misigisimavunga annikinnerakasimik oqaaseqartinneqarlunga naligiimmik pinnissarsi kissaatigissavara. Tassa uanga 89-imi kommunimut ilaasortanngornikuuvunga, 79-imili Inatsisartoqalermalli kommunimut ilaasortarpassuit peqataasarnikuupput. Aamma uanga nammineerlunga kommuniullunga suli Inatsisartunngornikuuvunga. Tassa piumassuseqartut, tunniutiinnarusunngitsut, angaaginnanngitsut, qinerusukkussigit misilittagaqartut inuiaqatigiinni taakku toqqarniarsigit, kisianni qinerusunngikkutsigu ilissi nammineq aalajangissavarsi, kisianni uanga nalunngilara ataasiinnarmik qinigaaffilinninngaanniit aamma eqeersimaarnerujussuullunga sulisarlunga politikkikkut ilisimalikkakka amerlanerpaat inuiaqatigiinni tunniukkusuttarakkit. Taamaammat sapiutinngilanga kiffartuusseqqinnissannut, aamma nunaqarfimmi uanga najugaqartuaannarpunga Nuuk suliartorfigalugu eqqaassanngikkaanni, kisianni tassani takuakka nunaqarfiit illersortaarullutik kommunimut katassimasut, taamaammat uani uanga qinigassanngortippunga nunaqarfiit aamma inuillu sumiginnarneqarsimasut illersorniarlugit. Tassa qinersisussappat upperissavaat tassa naalakkersuisunngoriataarpusi miatagooq. Taava aamma kommunimi suliassatit naammassinnaavatit. Tassa naalakkersuisunut qineqqusaartoqanngilaq maani, Inatsisartunut uanga qineqqusaarpunga kommunimullu. Taamaattoqarsinnaavormi. Uanga naalakkersuisumut qineqqusaanngilanga, kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaarpunga, taanna inuit tamarmik nalunngilaat. Aap, qujanaq. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi tamanna qanoq oqaaseqarfigissavisi? Tassa inuup aalajangersinnaanera uagut ataqqivarput. Aamma tunngaviusumik inatsimmi aallaaveqartumik illersugaanera eqqarsaatigalugu. Taassuma saniatigut qinersisartup aammalu qineqqusaartup aalajangigassarivaa, ilumut kivitassaq taanna qineqqusaartup kivissinnaallugu innuttaasunut qinersisartunut oqaatigissallugu, qinersisartullu aamma marloqiusamik qineqqusaarfeqartut ilumut qinerniarnerlugu aalajangiissallutik. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit marloqiusamik qinigaaffinnut qineqqusaasallutik aalajangertoqarniaraangat piumaffigisarpagut qineqqusaartitagut innuttaasunut nassuiaatigissavarsi, sassarassi, kommunimut Inatsisartunullu, imaluunniit nunaqarfinni aqutsisunut kommunimullu, imaluunniit Folketingimut Inatsisartunullu. Taamaammat qinersisartut taamaalillutik aalajangersinnaanerannik tunngavissamik tunniussarpugut. Qinersisartuupput aalajangiisussat, isumaqarpunga tunngaviusumik inatsimmi illersugaanera aallaavigalugu inuup nammineq aalajangersinnaanera ataqqineqartariaqartoq aamma. Qujanaq. Nikkulaat Jeremiassen. Marloqiusamik qineqqusaartarneq tassa maannakkut ersertarpoq aamma peqarpoq. Ilissi Siumumi qanoq isumaqarpisi? Isumaqarpunga qinersisartuniittoq taanna. Ilaatigut uanga nunaqarfimmiuvunga nammineq. Aammalu tassani inunngorlunga najukkanni. Najukkanni tassani piumaffigineqarnikuuvunga sassartariaqartunga sinniissutitaqarani ajormat. Taamaattumik namminneq aamma taanna aalajangigaat Siumumi naqissuserneqarnikuuvoq periarfissaqarluni marloqiusamik qinigaaffeqarneq akuersissutaalluni. Taanna nuannaarutigivara nammineerlunga taamatut aalajangiisoqarmat. Tassami Sumiiffiit ilaatigut taaneqartut sumiginnagaasut sinniisussaqanngikkunik avammullu oqaluttoqanngikkunik taanna imaannaanngitsorujussuusarput najukkami. Taamaammat Inatsisartuni kommunimilu marloqiusamik qinigaaffeqarneq aamma iluaqutitaqarpoq. Nutsuisarami kommunimut ilisimalikka aallaavigalugit isumaqarpunga qinersisartut aalajangissagaat taamatut qinigassanngortitsisut taassanerlugit imaluunniit taassannginnerlugit nukissaqaratik sassarpugut. Aap. Tassa nukissaqarpusi imaaratarsinnaavoq soorlu akisussaaffimmi annertuumik tigusisusi, Inatsisartuni qinigaallusi naalakkersuisunngoratarsinnaagassi. Kommunimili qinigaallutik aamma tassa qineqqusaartunut ilaavutit. Tamakkiisumik nammassinnaavisigit? Qujanaq. Tassa tassani periarfissat kusanartorujussuarmik aaqqissuussaapput. Nammassinnaanngikkukku soorlu Hans Enoksen nammineq oqareertoq. Naalakkersuisunut qineqqusaanngilagut kisianni apeqqutit akissagukku. Taamaattoqaratarsinnaanera sillimaffigalugu. Imaanngilaq tamatta qinigaasartugut qineqqusaartut. Qinigaanngitsut sinniisussat allallu eqqarsaatigalugit aamma atornissaat periarfissaavoq. Qujanaq. Suleqatigiissitsisunit Kim Lyberth, illit tamanna qanoq isummerfigissaviuk? Ja, først mennesket først. Det er helt simpelt for os. Vi skal have mad til de ældre, de skal have fysioterapi, de skal i sundhedsvæsenet. Vi skal koncentrere os om uddannelse helt nedefra hele vejen op. Uddannelse, uddannelse, uddannelse. Derudover, udover at løfte vores egen kompetence, vi har også været villige til at tage fremmede kompetencer ind, så vi kan få flere varme hænder, hvor vi har brug for dem. Og angående dobbeltmandater, der mener vi, at når man bliver valgt til det højeste embede i landet, det er Landstinget, så er det det, man koncentrerer sig om, det er det, man er valgt til. Samarbejdsparti går ikke ind for dobbeltmandater. Tak. Qujanaq. Vittu. Vittu. Maannakkut Vittu ilanngutinngitsooratsigu oqaaseqartissallugu utoqqatserpunga. Vittus Qujaukitsoq Nunatta Qitornaaniit, aamma illit kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaarputit. Tamanna qinersisartup ernumagivaa nammanneqarsinnaasut, illit qanoq isumaqarpit? Qinersisartut nangiarnissaminnut pissutissaqanngillat. Tassami kinaluunniit sassartoq nukissaqarnini aallaavigalugit aamma nammineq pingaarnersiuinermini aalajangertarpaa ilumut marloqiusamik inissisimanissaminut nukissaqarnerluni. Misilittagaqarfigaarput Nunatta Qitornaani Folketingimi ilaasortaatigaluni inatsisartuutitaqarneq. Tassanilu pitsaaqutaa uaniippoq susassaqarfiit imminnut qalleraattut pitsaasumik tassuunakkut suliaqarfiginissaannut periarfissaammat. Naalakkersuisunut tunngatillugu imaappoq kinaluunniit naalakkersuisunngortoq kommunimi issiasinnaanngilaq, tassami naalakkersuisuuneq taanna allarluinnaavoq, taamaattumik sinniisussaqartarneq partiini tamani atuuppoq, aamma isertitassat kommuniuppat inatsisartuuppat piukkunnaateqarneri aallaavigalugit tassani sinniisussat aamma atorneqartarnerat nalinginnaasuuvoq. Assersuutigalugu soorlu naalakkersuisunngorputit atagooq, kommunimullu aamma iserlutit, qinersisippit illit qanoq isummerfigissaviuk taanna? Uani inummut tunngasuunngilaq, tassami partiitut sassarternerput oqariartuuteqarpoq qinigaaffiup tulliani sunik suliaqassanerluta. Taamaattumik qineqqusaarnissami ilaa sunik suleriaaseqarnissamut qinersisartut erseqqissumik qinigassinneqarput. Ukiuni sisamani tulliuttuni qanoq iliuuseqarniarpugut inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu, namminiilivinnissamut tunngatillugu, taavalu nukinnik atorluaanissamut tunngatillugu, taamaasilluni qinersisartut qinigassaqarput suunuku partiit taassuma sulissutigigaat, taamaattumik inunnut ataasiakkaanut tunngasuunngilaq taanna. Qujanaq. Inersuarmiit aperisussap tullia tassaavoq Karl Lundblad. Taanna qaleralinniarfiit aqutsiveqarfiusut pillugit apeqquteqassaaq. Qujanaq. Tassa nalunngilarput qaleralinniarfinni aqutsiviit qanoq isikkoqartut. Kisianni ukiuni kingulliunerusuni paasilersimavarput aammalu atorluarneqarnerulerluni maani Qeqertarsuup Tunuata paavani aamma qaleralippassuaqartoq. Tassalu taakku atorluarneqartarput Qeqertarsuarminngaanniit, Kitsissuarsunniit, Aasianniit, Kujalugullu Kangaatsiaq eqqaaninngaanniit. Kitaaluguntsinni qaleralippassuaqarpoq. Taakku aqutsiveqarfinnut sorlernut ilinniarneqarpat. Aammalu taassuma malitsigisaanik soorlu oqartunga Diskobugtip paavaniippugut. Ukiakkut, ukiakkuinnaanngitsut upernakkut massakkut ukiuni kingullerni aamma malittusisalernikuuvoq. Siornatigut takunninngisatsinnik. Taava aalisartut massakkut uani piffitsinni angallataat kitaasiutigissalluni ilaqqutinngillat. Annerpaamik puukasassat 100 immaqa tamakku piniutigineqartarput. Qanoriliilluni Qeqertarsuup Paamiut ukua eqqarsaatigineqarnikuunertik angallatigissarnissaat Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tapiiffigineqarsinnaanerlutik. Qujanaq. Namminersorlutik Oqartussaniit tapiiffigineqarsinnaanerlutik maani aalisartut, Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornai, takanna. Aalisarneq imminut napatittussatut inuussutissarsiutitut piorsaaffigisariaqarparput, kisianni pisassanik tunngatillugu aalisagaqassusaa ilisimasariaqarparput iternga tikillugu. Aqutsivinni nunatta nunarput tamarmi sineriaa aqutsivinngortipparput siunertaralugu aalisagaqassutsimik misissuisarnerit tunngaviusumik ilisimasariaqaratsigit. Taamaasilluta aalisagaq suugaluarpalluunniit pisassiissutigisinnaalerumallugu. Kisianni siunnersuisarnermi sanngeequtitta ilagivaat uumasunik ilisimatuut kisimik aallaavigalugit siunnersuisarneq ingerlavoq. Taanna allanngortittariaqarpoq atuisut aalisartut siunnersuisarnermi siullermik uumasunik ilisimasalittut naligiisinneqarnissaat. Aamma piniartunut tunngatillugu aamma taamaappoq piniagassanut immikkut erligineqartutut allaat oqaatigineqartunut. Taamaattumik atuisut tassuunakkut illersugaanerat qulakkeeqqaartariaqarpoq. Aqutsivinngortitsinermullu siunertaavoq piujuaannartitsinissamik aqutsineq nungusaanngitsumik ingerlassinnaajumallugu, kisianni naapertuuttumik ingerlasoqarnissaanut aalisarneq pillugu isumaliooqatigiissutaliarsuarmik sulisitsivugut toqqissilluni inuussutissarsiut ukiuni tulliuttuni pisassanik avitseqatigiittarnermut ilaalu ilanngullugit sinaakkutit nutarternissaat siunertaralugu. Aap. Apeqqutigivaa taperserneqarsinnaanersut angallataatitik annerulersinneqarnissaat. Tassa uani oqariartuutigivarput pisassiisarnermut tunngatillugu aalisartut toqqissillutik aalisarsinnaanissaat qulakkeertariaqarparput ukiumiit ukiumut pinnani, kisianni ungasinnerusoq isigalugu ukiunut arlalinnut siaarneqarsinnaanissaat pisassat taanna nalilersugassanut ilaasariaqarpoq. Qujanaq. Nikolaj Jeremiassen, Siumuminngaanniit, apeqqutigisaa uani Diskobugtip eqqaaniittut tapersersorneqarnissaanut, taperserneqarnissaa ilissi suliniutigissavisiuk? Aap, qujanaq Karl Lundblad apeqquternut. Ernummatigisoq siullermik paasilluarsinnaavara pissutigalugu massakkut aalisarnermik atorneqartut avataasiutigissallugit piukkunnanngimmata. Aammalu allilerineq piorsaanerlu pineqassappat isumaqarpugut Siumuminngaanniit ISO-tuittumik aningaasaliiffiusinnaasumik pilersitsisariaqartugut. Naak tapiissuteqartarneq massakkut ingerlagaluartoq. Kisianni naammaqqajanngilaq pissutigalugu nunatta annertunerpaamik isaatitsissutaa aalisarneq missukkutaavoq tapiissutit eqqarsaatigalugit. Aammalu ineriartortitsineq eqqarsaatigalugu missukkutaanera taanna akuersaarneqarsinnaanngilaq. Illuanut saatinneqartariaqarpoq. Nunatta nappataa inuussutissarsiut taanna piaartumik siuariartortinneqassasoq sualummik nunap inui sinerissamiittut eqqarsaatigalugit. Sinerissap qanittua avammut 12 sømil angullugu baselinje avalanneqartariaqarpoq. Sinerissallu qanittuanut tattorliuttunut taanna tamaat aalisarfittut inissinneqarluni. Tassa taperiaaseq qanoq ittoq, illit takorloorpiuk? Aap, taperiaaseq massakkut annertuupilussuaq atorneqarpoq. Affangajaanik tapiissuteqarfigineqartarpoq, isumaqarpunga taamatut qinigaasussat aammalu aalisarneq pillugu inatsisissami isumaliooqatigiissitap suliaa qiviarsinnarlugu Inatsisartut taanna inaarutaasumik suliarisussaammassuk taanna tassuunaarlugu aaqqinneqartariaqarpoq. Oqareernittut Siumumi pingaartilluinnarparput aalisarneq inerisarneqassasoq aamma tapiissuteqarneq. Qujanaq. Iluaqutigalugu. Qujanaq. Kim Lyberth suleqatigiissitsisuniit. Apeqqutigisaa illit maani qanoq isummerfigissaviuk? Hellefiskeriet er ganske rigtigt et meget vigtigt fiskeri, og her skelner vi primært mellem indenskærs og udenskærs fiskeri. Udenskærs er MSC-certificeret, og det skal vi ikke miste. Indenskærs er ikke MSC-certificeret, men er en anden type fiskeri. Der skal vi ind og se på, hvordan kan vi skabe reelle indtægtsgrundlag for de enkelte fiskere. Og det ender nok med, at vi er nok nødt til at fjerne fiskere fra fiskeri. Men der skal vi også ind og finde alternativer til dem. Det er meget, meget vigtigt, at man skaber en indtægtshorisont for en fisker, så han kan gå ud og investere i nyt. Det skal ikke køre på tilskud. Det skal være, så de har en reel indtjeningsmulighed for at kan bære deres egne investeringer. Tak. Aa, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Múte Bourup Egede, illit tamanna qanoq isummerfigissaviuk? Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit aalisartut inerisaarusuttut, aalisarfinni nutaanik ikaarsaarusuttut, aammalu aalisariaatinni nutaanut inerisaarusuttut peqatiserivagut, ineriartorneq aalisarnikkut nunatsinni tunngavigisarput annertuumik ineriartortissimavarput pikkoriffigigatsigu. Taamaammat oqaatigineqartoq uani qanimut aalisartut peqatigalugu uagut suliarerusuppagut, massakkut aalisarnermut inatsisit suliarineqarpoq, matoqqasorujorujussuarmik ingerlanneqarpoq, aalisartut peqataatinneqarniarlik takorluugaat aammali inerisaarusutaat tunngavigalugit aallaavilimmik aamma periarfissat inerisarneqarniassammata. Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut aalisarfinni nutaanik taamatut ikaarsaarnissamik takorluuisut aammalu aalisariaatinni nutaanut ingerlatserusuttut, massakkut aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi ilaatigut nipi una atorneqarpoq suliarineqartoq tapiissutinik pissarsisinnaasanngitsut. Taakkua taamaasinnaanngillat, aalisariutinni nutaanut ikaarsaarusuttut, annertusaarusuttut, nunatta periarfissittariaqarpai, avataasiornermi inerisaaneq, ukiorpaaluit matuma qulikkaat matuma siorna inerisarneqarmat, nunatta taperluarpaa, ullumikkullu aamma aalisarneq ingerlalluarpoq tassani, sinerissap qanittuani aamma tamanna eqquttariaqarparput. Demokraatiniit Nivi Olsen. Angallatit piorsarnissaannut tapiinissaq uani pisariaqartinneqarpoq tulluarsarlugu. Ilissi tamanna qanoq isummerfigissavisiuk? Siullermik oqaatigisariaqarpara aamma oqaatigineqanngitsoq uani oqaaseqartunik qiviagassarput tassaavoq aalisarneq imminut akilersinnaajuaannartariaqarpoq, inuussutissat pingaarnerpaartaat, bankiminngaanniit oqariartuutigineqarpoq, aalisarnikkut aalisartullu aningaasarsiaat, aningaasat isertittagaat ilaatigut imanna inissisimalersimasut akiitsuminnut malinnaaniarnera ajornartorsiutigilersimallugu, taannalu isumaqarpunga qiviartariaqaripput, tassa aalisartut amerlavallaalersimapput. Aalisartut kinguaavi appakaassinnaanerat ajornarsiartulersimavoq. Sumut tussagatta aalisartut pensionererpata taamaalluni kiap nunatta aningaasaqarnera ingerlassammagu. Tapiissutinut tunngatillugu. Isumaqarpunga aalisarneq akilersinnaajuaannartuusariaqartoq. IA-minngaanniit oqaatigineqarpoq tapiissutini piiaanissaq aningaasaliinissarluunniit peerneqassanngilaq. Uagut aajuna isumarput allaanerulluinnartoq. Aalisarneq taama nalitutigisoq, piniagassat, pisassat, pitsaasumik inissinneqarpata, aningaaseriviit takusinnaasussaavaat una imminut pilersorsinnaavoq napatilluni aalisartoq, taamaammat angallatitaarnissaminut alloriarnissaminut tulluartuuvoq. Taakkua aallaavigisariaqarpagut, sinnassaanik unittariaqarpoq, isumaqalersissanngilagut uagut nunatut skatteerutitsinni aalisartut tamaasa angallatitaartissallugit. Namminerukkut napatittut nunattaakkut nappatai imminut aamma napatissinnaasariaqarpoq, taamaammat iliuuseqartariaqarpugut uagut aamma pisassiissutinik tunngatillugu uneqattaartitsineq unittariaqarpoq. Yes. Atassuminngaanniit Aqqalu Jeremiassen, angallatit anginerusut pisaarinissaannut aalisartut pisariaqartitsipput, taamatut oqaatiginiarneqarpoq. Ilissi tapiissuteqarnissamut eqqarsaat qanoq isumaqarfigaasiuk? Aallaqqaammut taasinnaasaq tassaavoq Siva K. Heilmann Inatsisartuni ilaasortaanermini Atassuminngaanniit taanna qaqinnikuummagooq ISU-mut tunngasumik, tapiissuteqarnerusinnaanermut tunngasunik pilersitsinerusinnaaneq, tassami nunami inuussutissarsiuteqarneq aamma tapiiffigineqartarpoq erseqqissumik. Taamatuttaarlu aamma aningaasarsiorluta pingaarnerpaaq eqqarsaatigineqassappat ammaffigisinnaavarput inuussutissarsiutinik siuariartortitsinikkut imaani inuussutissarsiutinut ineriartortitsinissaq. Ilaatigut aamma ujartugassarput tassaasariaqarami aalisartunut Sillimmasiisarfimmik aningaasaateqarfeqartariaqalernissaq, Fiskerifondimi, Forsikringsfondimi peqartariaqalernissaq, aalisartut maannaanna unittoortillugit, arlaatigut namminerluunniit ajoqusertillugit, taarsiivigineqarsinnaanermut tunngasumik nunatsinninngaanniit peqartariaqalertugut tassani. Uanilu pingaarnerpaarpaatut pigisariaqarparput tassaavoq KNAPK taavalu SQAPK taakkua qanimut suleqatigisariaqarneri aalisartut ukua kissaataat malittussaanngikkut uagut qulaaniit maanngaanniit ekspertiusaassanngilagut politikeriusugut ekspertit sumiittut nalunngikkutsigit. Qujanaq. Tamakkuupput apeqqutit. Ata. Naleraq puigoraluarpara, utoqqatserpunga. Hans Enoksen, illit aalisartut uani apeqqutigisaa angallatit allilerinissamut tapeeqqusillutik oqariartuuteqarput. Ilissi Naleqqami taamatut tapersiisinnaavisi? Tassa siullermik aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup sulinera qiviaraanni naalakkersuisoqatigiit massakkut siunertarivaat aalisartut tapiiffigineqartut tamarmik piiaaffigineqassasut, umiatsiaararsortut ikilisarneqassasut, pisassat umiatsiaaqqanut apparsarneqassasut, ukiut marluk ingerlaneranni 3000 tonsit nunap avataanut nuunneqarput, taakkulu aningaasaatillit kingornuppaat, nunami maani aalisarniarsarisut pisassaanik nunguttaqattaarlugit massakkut inissisimavugut, taanna akuerinngilluinnaqqissaarparput, aamma tapiisarnissaq taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Nivi Olsen oqaraluarpoq aalisartut ulikkaartut, taamaanngilluinnaqqissaarpoq, massakkut saarullik 4 kroner 50-iinnaqarpoq, taava qanoq ilillutik aalisariutinik inerisaasinnaagamik, aammalu 10 millionilimmik angallamik pisiniaruma 4 millionit uanga nammineq akilissavakka, 6 millionit nammineq akilissavakka, 4 millionit tapertillunga, aamma massakkut bankit minnerpaamilluunniit tapiinissamik eqqarsanngillat, umiatsiaararsortut ikilisarneqarput, taamaammat eqqarsarlusi minnerunngitsumillu aamma aalisarnermut inatsisissaq imaattariaqarpoq nunap sinneranut sinerissamut aamma aalisartunut iluaqutaalluni imaanngitsoq aningaasaatilinnut angisuunut taamaallaat aaqqissuunneqassasoq. Partii Naleqqap allanngortissavaa maani innuttaasut peqatigalugit iluanaarsinnaanngorlugit aamma taakku. Suminngaanniit aningaasat taakku pilersinneqassappat? Imaaliallaannarluta 3,6 milliardinik aningaasaliisinnaagutta aamma inuussutissarsivut pingaarnersaat maani aningaasalersinnaasariaqarparput, taannalu uagut nalorninngivilluta aqqutissiuutissavarput. Qujanaq. Tassa naggasiutissarput maannakkut ingerlattariaqalerparput. Tassa apeqqutit maani Aasianniit Inatsisartunut qineqqusaartitsinitsinni angumerisinnaasagut. Aallakaatitsinerpullu naatinnagu partiit minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiissapput. Aallarniigattalu kingulliusut tassa tamatumuuna siulliussapput. Nunatta Qitornaaniit Vittus Qujaukitsoq, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Qujanaq. Kommunit, kommunit qangatuut aaqqissuunneqarnerannut utertittariaqarpagut. KANUKOKA eqquteqqinneqartariaqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat pissaanerat annikillisartariaqarparput, taassumalu malitsigisaanik kommuninut oqartussaaffiit tunniussuunneqartariaqarput. Inuuniarnikkut atukkanut akit iluanaaruteqartarnermullu qummut killiliiffigisariaqalerpagut. Aalisarnermi pisassiissutit allisarnissaannut oqariartuuteqarpugut, piniakkanut aamma immikkut killilersukkanut qangamiit piniariaatsip illersornissaa oqariartuutigivarput. Aatsitassat aningaasarsiornikkut isumalluutaasariaqarput suliffinnik akileraarutinik akitsuutinillu isaatitsivigisassagut, taamaattumik Nunatta Qitornai tamakkuninnga sassaateqarput. Qujanaq. Partii Naleqqamiit Naleraq, Hans Enoksen, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, tassa innuttaasut kaammattorusuppagut allannguinissagut peqataaqqullugit. Ukiuni amerlasuuni pingaartumik isorliunerusuni inuusuttorpassuit meeqqiortut angajoqqaaminni aatakkuminni najugaqarput, taanna tamani takuneqarsinnaavoq. Aalisarnermut inatsisissaq kikkunnut tamanut iluaqutissanngorlugu aaqqissuunneqassaaq, aningaasaatillit kisimik tassani salliutinneqassanngillat. Ataatat anaanallu kisimiittut ullumikkut inuuniapiloorput. Taanna aamma allanngortinneqartariaqarpoq, ikiorsiiffigineqartariaqarput, aammalu innarluutilinnik meeraallit, aammalu innarluutilinnik sullissinerit atuarfiit allallu pitsanngorsarneqartariaqarput, naligiimmik inuulertariaqarpugut imaanngitsoq pissakinnerit taakku sumiginnarlugit akissarsiaqarnerusunut nunarput aaqqissuunneqassasoq. Tassanilu uanga partiitsinni sulissutigissavarput tamarmik assigiimmik minnerunngitsumillu aamma ikiorsigassagut akillu qaffakkiartuinnartut unitsinneqartariaqarput. Yes. Suleqatigiissitsisunit naggasiissooq Kim Lyberth, minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq. Hos Samarbejdsparti har vi plads til alle, der vil Grønland det godt. Jeg kan godt forstå, hvis der er mange grønlændere, der synes, der er forskel på grønlændere og danskere. Jeg har selv set med mine egne øjne, at enten så kommer danskerne og integrerer sig på samme fod som os og elsker landet her. Der findes også dem, der kommer for vinding og ikke ønsker at modtage den gæstfrie kultur, vi har heroppe. Det er Samarbejdspartiets fornemmeste opgave, at vi står sammen om at løfte Grønland, sammen med dem, der vil løfte Grønland. Og jeg står her i ydmyghed for sammen at finde et samfund, der er trygt for vores børn, fordi de er vores fremtids ledere. Og det kan vi ikke se som andet en meget vigtig opgave. Tak. Qujanaq. Demokraatiniit Nivi Olsen, minutsi aallartippoq takanna. Nunarsuarmioqatigiinni tamani tamanna nunatsinni pisuussutinik ulikkaarnerpaavugut. Tassa pisuunerpaavugut. Nunarput pisuussutinik ulikkaarpoq. Pisuussutigut tullaatiinnarpagut. Pisuussutigut isiginnaaginnarsinnaanngilagut. Meerartaqartilluta unnukkut kaallutik innartartunik pikkorinnerusariaqarpugut nunatta pisuussutaanik atuinermut. Taamaammat nuna Demokraatininngaanniit sassartugut, meerartagut illersorumallugit inuussutissaqartikkumallugit. Angajoqqaat kaasarfii amerlanerusunik immerumallugit toqqissillutik ilaqutariittut inuusinnaaniassammata. Aningaasarsiorneq aallartittariaqarparput. Pisuussutigut sulitittariaqarpagut. Qununeq ajugaatissanngilarput, ersisaarineq ajugaatissanngilarput qaqugumulluunniit. Pisuussutinik ulikkaarpugut, isumaqarpungalu taanna tappiffiginerusariaqaripput, qannalu atorlugu nunarput illersorlugu aningaasarsiorsinnaavugut. Qujan. Qujanaq. Aqqalu Jeremiassen Atassummiit, naggasiinissannut minutsi aallartippoq takanna. Aasiammiut, nunarpullu tamakkerlugu TV-kkut isiginnaartut, Atassumminngaanniit qujavugut unnuk manna uunga aaqqissuussamut aamma peqataatinneqarsinnaagatta. Erseqqissaatigissavara Atassutip naalagaaffeqatigiinneq pingaartippaa. Imaassanngilarli naassaanngitsumut pitusimaniarnermik oqariartuutereertugut. Imaanngilarli aamma kalaaliunerput pilliutigigipput. Siunissarput eqqarsaatigalugu kinguaassagut peqqinnartumik inuutissinnaajummallugit uagut Atassumminngaanniit naalagaaffeqatigiinnerup maanna atorluarneqartariaqarnera pingaartuutipparput. Tassami ukiorpassuarni uppertinneqartuarsimavugut ajoraluartumik aqagu namminiilivikkutta suna tamarmi iterumaartugut kultitut isikkoqarluta. Taamaaqqajanngilarli piviusoq. Uummaterput kisiat malissinnaanngilarput, eqqarsarsinnaassuseq malittariaqarparput, kalaaliullusi pilliutigineqarunnanngilaq ataasinnguamilluunniit oqarutta naalagaaffeqatigiinnermut illersuilluta. Kinaassuserput ataqqisuaannassavarput, Atassumminngaanniit piareersimavugut kiffartortooqataassalluta. Qujanaq. Tassa Atassut. Tulliullugu Inuit Ataqatigiinniit Múte Bourup Egede, naggasiinissannut minutsi aallartippoq takanna. Aatsaat taama ukiuni kingullerni nunarput aningaasarsiorluartigaaq. Aatsaalli taama inuiaqatigiinni atukkat assigiinngitsigilerput. Inuiaqatigiinni ulluinnarni inuit atugaat naligiinnginnerujussuup tunngavigisaanik unammillernartorujussuarmik inissisimalersimapput. Inuiaqatigiit imminnut napatittut, innuttaasullu imminnut napatittut amerlanerusut pilersissagutsigit, inuiaqatigiinni atukkat taama assigiinngitsiginerat akiortariaqarparput, innuttaasut periarfissamik tunisariaqarpagut, aammalu ullumikkut aqutsineq allanngortittariaqarparput. Ullumikkut aqutsinerup tunngavigisaanik taamatut angusaqarsimavugut, killiffeqarpugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit allannguineq peqatiseralusi suliarerusupparput. Ataatsimoorluta nunatsinni innuttaasut kaasarfiinniit aalliinnarneq piunnaarlugu innuttaasut kaasarfimmioqarnerulernissaat aammalu taamaalillutik meerartatta ilaqutariilluta nukittuut pilersinnissaat tunngavissikkumallugu. Qujanaq. Kingullertulli Siumuminngaanniit Nikolaj Jeremiassen. Naggasiinissannut minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Asasakka qinersisartut, sineriassuatsinniittut, raatiukkullu tusarnaartut, minnerunngitsumillu Aasiammiut. 29. november 2020 Siumut ataatsimeersuarpoq. Siulersuisullu tassani nutarterneqarput. Neriuummi ikitsivoq ataatsimoorneq nutarterisoqarnera aallaavigalugu. Allat qunugisaat Siumumi akisussaassuseqarluta ingerlattuarparput. Mittarfissuit, siunissamut aningaasaliinerit kippunnagit ingerlattussaavagut. Nunatta ineriartornera Siumumi pingaartipparput, tamassi inuiaqatigiit nunatsinniit peqatigalusi, aalisartuugussi, sulisartuugussi, allamilu atarfeqarussi pisariaqartippatsigit. Siumut partii pilersinneqarpoq nunatta inuit pillugit. Tassanilu qunusuilluta ingerlajuartussaavagut qaqugorsuarmut. Ornitarput perseraluarpat, tunaartarput allanngussanngilaq, Siumukkormiunik qinersilluarisi, qujanaq. Partiit tamassi qujanaq peqataagassi, minnerunngitsumillu qinersisartut qujanaq ilissi aamma peqataagassi. Taamaalilluta Aasianniit Inatsisartunut qineqqusaartitsinerput naanialissavarput. Inatsisartunut qineqqusaartunut qineqqusaartitsinerput nanngillugu Sisimiuni Taseralimmiit pingasunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa qineqqusaartitsissaagut. Illillu apeqquteqarnissamut suli periarfissaqarputit. Tassa Facebookimi quppernerput KNR-imi qinersineq aqqutigalugu apeqqutinik nassiussisinnaagavit. Ullumikkut maanngaanniit qujavugut, sapaatisiorluarisi.